Pathen in amanchah alhacha ho jouse dingin taona namanpeh kit ute. Tulai hi nasatah in, adeh in evangelist nu le chilai ministry Pathen in ngailutna neitah a kana kitohna mun ahi, tia asei. Chilai muna chu Pathen in tunia a-o a eihoupiu ahi. Hiche mun demna ding le suhminset ding, seiset ding, dem ding ti chu, nam sunga achingpen a kigel Monjo. Aman, Hevei kiti ministry a hi ana um ahin ama jong. Ana phutil lai uva, kahet khel lou le treasurer la ana jao ahi. Concert ana bol uva chu sum le pai hi aboi tah jeh a, a record na jong chu correcting fluid na asuhmang uva. Hichu audit abol lou le, bol thei talou. Sum ijat ham khat hi aman tah jeh a, ministry hi ana dalhah u ahi. Tibukim lou ijat ham khat apui uva, mun chom a ministry abol u ahi. Abolnauva, apuinauva, apotdoh ho lah a chun, pate ho khat, aji um khat jong chu, aumkhompi ho khat toh akichengin, chule, chilai mun mama chun, deilou tah a chon jeh uvin, deium lou tah, lhaset um tah, ama le ama suicide na kibol a thi jong um ahi. Hiche hi, adeh a tunia atahsan hon, WhatsApp la, ahilou le YouTube, Facebook la a, ina mu khah u le, ina lungdon khah diu jeh uva chu kahin sei ahin, ama toh hin, nasatah in, talk show bol lhonin Monjo, ahin lhadoh uva tah mai thei u ahi. Kei jong, ijat ham khat point 10 tah kahina lou ngan chang ahin jeh in, Facebook a ahin post in, number 1 le 2 vang adih nai. Ahivanga, 1 na a kachenna hi chilai mun a jaosah naipon, ahet naipoi. Chuteni maimai khu dih hin adang adang khatcha adih poi ti jong chu, kahin phondoh ahin, dongma jong kanei pon, class 6 a pat a, nungah hel pat a, kingolsa ahi ti. Tua kaloinu bou hi, class 10 kachai langa, kana kingai hun a ama bou toh hin kicheng kahi. Numei dang mong mong hel khalou. Ju le sa jong kakingolsah kha poi. Sportsman ahin, ju le sa kingolsah, numei a kichem iti in. Football kapeh in, sports a muntin a kache in. Nungah kahel kha, kahe kha poi. Ju jong kadon kha poi. Don sanga chun, kache khompi, kaloi kapai, kakichep khompi ho chun, kamasanga ju adon ngam pon, ajao achai. Hiti chun khomang kahi. Tuna kahina lou beng kitahdoh le. Kanui jong jan, ka insung room a kanaopan ahin dom lut in, kanui soh kei uvin. Insung mite chun donbutna nei hih natiuvin. Ihina lou beh khat ahi jeh a chu hilchetna kinei lou le, min adon lou lai mu dia chu kin kahin hilchen ding ahin, hiche jong ina sim diu, eiho group a kahin khat ding. Muntina ahung kidop thanga le, hiche donbutna chu kin kajih pa chu, nana dop lut diu jong tepna kahin nei uve. Hichun Monjo jong hi, Pathen asem mihem ahin, acha ahin, pengthah thei hinkho mang ahile, tunia Pathen ahoupi a, ama jong adihlou le mi suhjum sona ding ti chu ama lunggel mai. Atoh so jouse, inam sung uva alen alal ho ahoupi ho jouse chu, ahilou le ahoupi khat chu ama kona akisel khat, thuguh khat chu seidohsah teitei ding, jumso teitei ding ti ama tup ahi. Hijeh chun hitobang ho lunggel neilouva, aching athem ahi a, nam a dinga poimo a kigel ahi a, nam a dinga panla a kigel ahile, taona manga, mitlhi longa, aniseh nampi a dia tao ho demna le seiset hi nei da hen ti chu Pakai mina tepna inei u ahin. Hallelujah. Kakipana thu kasei gon. Kakipah val behseh in kamitlhi nei chu masa ding ahin. Ipi dia kakipah ham iti le, kei hi Delhi a pat akiti le, Delhi chu kachenna kamasa hipon. 2023 date 3 ni a Imphal a Meitei hon attack abol masat pen u, attack abol nau muna chu um kahin, keiho hi Khongsai veng ho kahiuvin. Evangelist nu naopa Pastor Khailam, Pastor hina houbung mite chu kahiuve. Date 4 ni a jong attack eibol uva, ni ni eibol uva. Tha chimit di mong mong eiti uva, Pathen in eihuhdoh jal uva. Tuni a damna kanei a, tuni a hilai mun kahung lhun thei hi kahin seinom ahi e. Ni ni sung attack eibol uva, mi jong eitha uva, Chuteng le kakho jong ahal chai kei uva. Mi aja aja a, athi ding dinmun a kaum lai uva Pathen in eihuhdoh uva. Imphal tolpi a kona kahung doh uva. Lamka lang kahung thei lou jeh uva chu Kangpokpi lang jon loi, chuteng le Guwahati jon loi, hitia chu kaum uva, Agartala jon loi, ama ama jotna thei jouse, lenna a che thei jouse chu kache uva, keiho insung mite jong. Keiho insung hi, naga het diu va chu Manipur a dinga, atamjon, amin ina ja diu hin, Clay Khongsai, IPS, amaho insung mi chu kahiuvin. Date 4 ni a hi ama quarter jong attack kibol a. Ama quarter attack kibol bol a Khongsai veng jong kibol a. Hitia chu akihu thei behel a. Kachate kamoute ho jong hitia chu attack abol a songa abulhah uva. Amaho jong hingdoh a. Guwahati a kache uva, Guwahati a kona chu, nao chapang lekha sim ding deina a, Guwahati a kona Delhi lang kajot u ahin. Chulai pet tah chu Lamka lang hung thei leng ken Lamka lang kahin jot nom ahin. Hiche lai mun hi YouTube kisem masanga katahsan na jal in damlou kahin puiyin khatvei kahungin. Chuin YouTube ahung kisem in, YouTube akisem a pat in follow kabol in, katahsan in, chuteng le hiche lai a Pathen thuphon um masang peh a kipatna hiche lai hi Pathen in avilna mun ahi ti hi keiman kana tahsan pehpeh ahitai. Pathen in eivilna o tahsan thei le ja thei a kaum hi pa hi. Thil dang jouse sangin kakipana len e. Imacha kanei tapouve keihon. Nichen ponsil jong kanei pouve, kakivonna sese uva chu keiho galjam kahiuvin, ahivangin Pathen in tunin tamtah in phatthei eiboh uvin, nichen ponsil jong kanei tauve, Pathen kathangvah e. Neh le chah jong lhasam louvin eipeh uve, Pathen kathangvah e. Hiche lai mun hi kahin ngaichat dan gasei leng. Gal hung um tan, nahon jousen taona namang uvin, lhomcha nahiuvin, abul a kipatna chun. Ken jong kaumna muna Pathen henga mitlhi po chuchun in, nakap uva le kakap in, nakipah uva le nakipah uvin, kakipah in, Pathen kathangvah in. Hiche laiya itaokhom nau, pung 11 a kipan pa hi. Pung 11 alhah a kipatna, earpiece kakitoh a, cheng khat jong lhabang louva. Niseh a hiche hi kangai louva le, kaphat hi mang thei lou tabang kahin. Ijemtia kangai man louva hijongle, nilhah lang ka-on phat tengle, abul a kapatna kangai thotho. Tuni chana hi, hilai mun kahung lhun ding chan geiya jong hi. Kahung ni a, Delhi a pat a, Mizoram Lengpui Airport kikah a bou kahin ngailou ahin, adang jouse Churachandpur kahung lhun chan geiya, kahung lhun nikho a pat a, ajing a kipat a chu kangai ahin, ajing in buhse lampi a kahin kilah in kalel val in hilai mun kahung lhung thei pon. Hijeh chun athai nin kahung lhung in kakipah dan a mun kahung lhun. O Pathen, nakom kahung lhung tai katin kipa thu kasei. Mizoram le Churachandpur kikah a gari a tou ding chu kalunglel dan dan chu ahivangin, Delhi a pat a kahung kipatna chun thil dang imacha kagel pon. Hilai mun hi jon kahi ti pa jeh chun hatna eikipeh jeh in Pathen kathangvah e. Delhi a jong nampi a dinga taokhom kaum uvin, Pastor Paul, chuteng le ST Baite, ama lamkaina a Delhi a taokhom ho lah a chun kapang uvin, kataokhom jiuvin, hilai mun hi kahin ngaicha uvin. Pathen thuphon akiphon ni jongle, din ding akiti teng kading uvin, tou ding akiti teng katou uvin. Nahon, nakap uva le kakap uvin, nakipah uva le kakipah uvin. Ahivangin, alhinglou khat keiho din aumin. Amun a kaum lou jeh uvin, online a kapan jeh uvin, ipi ham khat hung hi tengle, kachang nade o ti pa hi kagel jiuvin, lhingjep kakisa pouvin ahivangin, Pathen in eihetpeh jal uvin, hoilai mun hijongle Pathen in eihe uvin, hoilai hijongle, tua pat a chirup vantil in khat cheh kalhonpi ding nahiuve ti lai in. Keiho online a ve ho chu chirup vantil in eilhonpi nade o ti pa hi kana gel jeh in. Ahivangin, abang bang le o, kei jong chirup vantil in apuihoi mi kahi tin kagel jeh in, kalungmong jeh in, Pathen kathangvah e. Delhi mun a jong, atahsan le atahsan lou, chuteng le adem a ahilouva le mi ijat ham khat loi le gol te lah a jong, GMFDI hung kisei teng le adem ho akingai in. Ina kol a hin, akingai in, akingai jou ji pon. Naho thoh bang bang hi atahsan ho jousen muntina kithoh ahi ti chu kahin geldoh nom e. Evangelist pi jong akidemna ho jouse kapohnat uvin. Ama dingin jong, Evangelist pu dingin jong, an neite dingin jong, keihon jong taona kahin mang jing uve ti hi kaseidoh nom in ahi e. Naho thohna chu keiho thohna, ithohnau kibang soh kei ahi, atahsan ho jouse ithohnau kibang ahi e. Tunia, adem a pang ho, tulai tah a, Monjou kitipa hi, ahapan lheh jengin, ahivangin, ken kagel jin, mi vangse chungnung ahi tin kalah in. Amaho chunga hi ilunghan behseh diu ahipon, ajeh chu amaho jong. Judas Iscariot jong chu Pathen thilgon a, Judas Iscariot chu, seijui 12 lah a pang ahin. Tunia ilah uva hitabang a pang ho jeh a hi, ilunglhah lou diu ahi ti hi, ibonchakei kom uva kahin temna hihen lang. Delhi a tahsan ho, kataokhompi ho mi ijat kaum uvin. Hiche lah jong chun tun jong, kaloinu khat jong, aphat seh a ka u te ho, ka u bei jong, ahung kai jingin. Khatvei hung ding o he ve. Ama kho he. Delhi a hin 2019 Covid laitah chun eimi nupi ho, ana taokhom um uvin. Amaho hi mi ni mi thum cha hijongle tua hung dingdoh nu lamkaina a chu Delhi a hi taona ana pat u ahin. Hiche chu kajop mat uva. Mi tampi kahung taokhom uvin, niseh a katao u ahin. Monday to Friday kataokhom uvin, Saturday le Sunday chu ahile houbung kin a kakimangcha kit uvin. Friday chan hi an hita chu niseh a hi keiho jong pung 1 a pat a nilhah lang pung 3 chan gei hi kataokhom u ahin. Lhakhat sunga hi, ni ni tabang hi, lhakhat sunga hi, ni ni hi an ngol taona a kaman kit u ahin, tun jong kaloi kagol te ho ataokhom jing uvin. Kataokhompi ho lah a jong chu GMFDI tahsan lou mi tampi toh kitaokhom ahin, ahivangin, ilungthim in aphut velvel jeh in, atamjo hi khatvei vei tengle akiseidoh jeh in. Hijeh chun kaloinu khat hi, Chinboi chu in langa che nomna adang imacha hipoi, GMFDI a che nom jeh ahi tin. Henge he o nasei kha e, hiche ding jeh a chu kache nom ahi e. Ajeh chu Pathen thuphon hi ingai a le, nikhat tengle hiche kichai ding, Pathen in eivil nau jong kichai ding ahin. Hiche hi kalap lou a le chun mi vangse kahi ding ti pa hi kagel in. Tunin hilai mun kahin lah thei ta jeh in. Tun nikhat nia Pathen thuphon amasapen keiya dinga, amun a kaum thei pa kangaito le, kakipah val behseh in Pathen kathangvah e, avel avel Pathen kathangvah e. Napontho nau, nagunchu nau, kahin ve jeh in, niseh a ve kahi jeh in, mi alhom ni le, o, ipi ti hita dem kati jeh in, mi atam ni le kakipah in. Hiti hin, napontho nau le nagunchu nau ho hi kathang ase in. Mi hampha nahina chungnung uva chun, hilai mun a che kha khel khel ho chu Pathen in atepna mun ahi jeh in, kache nailou jeh in, kache nom in, kahung nom in, mun chom a kaum jeh in kahung thei pon, tuni vang kahung thei ta jeh ahi, nangho lah a lha thei dinga Pathen in damna eipeh ta jeh in Pathen kathangvah in. Ningkum a chun asatah a dammo kahi in, kei hi 2005 ma heart operation kibol sai cha kahi tan. Ningkum in kahung dammo in, nasatah in kahung dammo in, Evangelist pi kahin phone in, kakitaosah in, Pastor Khailam jong kasei in, kakitaosah in, Pathen jal in, Doctor pha mun a um akihi jeh in, Doctor pha ho akibetsah in, hitichun, Pathen jal in, Pathen phattheibohna jal in, Evangelist pi in eihin taopehna ho, chuteng le alhacha teni in eitaopehna ho jal chun lungmong tah in, chal jel jel in boina umlou in kakijen doh thei in, Pathen jal in kahung dam thei in, kaloi kagol lah a jong, ni sot tah taokhomna pang thei talou chu kahung pang thei kit in. Tuni a, hilai mun kahung na ding jong hi kalunglel mama jeng hin, lenna chung katou ding jong, gari chung katou ding jong ahivangin, ajo in kasei tan. Hilai GMFDI mun jon kahi jeh in, Pathen in hatna eipen. Pathen jal in hilai mun kahung lhung thei tan. Kakipana hi seilou dinga kaum vang chun kalungthim anom hih beh jeng in. Date 1 jingkah a hung lhung kahi in, itih le hilai kahung lhung dem ti ahi kagel a. Kakipana thu hi kasei got ahin. Ahivangin tuni hi nikho asot ta jongle kaseidoh lou jeh in lungmonna himhim kanei pon, hijeh a chu nangho jouse anga hi, Pathen ma anga hi kakipana thu hi kaseidoh nom val jeh a tuni a phat mun eihin pe a, lhachate ho jouse jal in Pathen kathangvah in, kadei talou jeh a mihem hina kasei khel kasei val tam inte. Chuho jouse Pathen in eingaidam intin, kakipana vang Pathen in eihetpeh e ti hi kahet jeh in kakipah in, hatchungnung pen Pathen chu avel vel a thangvahna pe pumin, mihem hina kasei khel le kingaidam taute, kakipah e. Amen. Pathen chu thangvah in um tahen.